Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ольга Элиме. Дмитрий Вериялов. Ирпе ирех сире вӑранма пулӑшӗҫ. Хавас кӑмӑл-туйӑм парнелӗҫ. Кашни ир ыйхӑран пӗрле вӑранар. Ҫӗнӗ ырӑ куна пӗрле пуҫлар. Салам, туссем, ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем. Паянхи илемлӗ ир ҫӗнӗ куна пирӗнпе пӗрле савӑк та ырӑ туйӑмпа эсир пуҫласса шансах тӑратпӑр. Ир пулсан кӑларӑм тӳрӗ эфирта сирӗнпе пӗрле вара яланхиллех эпир Дмитрий Вериялов тата Ольга Элиме. Нумай юлмарӗ Ҫӗнӗ ҫул та ҫитет. Мӗн илсе килӗ-ши вӑл пире Ҫӗнӗ ҫул? Мӗн кӗтет-ши пире 2019-мӗш ҫулта? Паллах ӗнтӗ, пурне те кӑсӑклантарать, кашниех пиртен ҫак ыйтӑва хӑйне парать пулӗ, мӗн илсе килӗ, мӗнпе тӗлӗнтерӗ тепӗр ҫул. Пурте тенӗ пекех шухӑшлаҫҫӗ. Мӗн калас килет, пурте эпир, паллах ӗнтӗ, чи савӑккине, лайӑххине, асамлине кӗтсе пурӑнатпӑр ҫак. Эпир кӗтни пурнӑҫланасса шанатпӑр ҫапла вӗт. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире, хаклӑ куракансем! Уявпа ӑшшӑн сире саламлатпӑр. Чӑнах та ҫӗнӗ ҫулта ҫӗнӗ телей, ҫӗнӗ пурнӑҫ пултӑрччӗ сирӗн. Савӑк самантсемпе пуян пурнӑҫ пуласса паллах ӗнтӗ шанатпӑр. Пирӗн куракансем Дима ман шутпа ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр. Эсӗ вара хатӗр-и? Паллах хатӗр. Чӑрӑша капӑрлатса лартнӑ, парнесем илсе хунӑ, Хӗл Мучие ҫеҫ кӗтсе ларатӑп. Мӗн кӗтетӗн вара кӑҫал? Пӗчӗк чухне ҫисе тӑранман, ҫавӑнпа та Хӗл Мучинчен кӗтетӗп нумайрах пылак канфет. Ытла нумай пылак ҫиме юрамасть-ҫке. Мана юрать. Юрать. Чӑнах та эпир ир пулсан кӑларӑм та акӑ ӗнтӗ пирӗн илемлӗ пике чӑрӑш ларать кунта. Эпир хатӗр ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме туссем эсир те хатӗр пуль тесе шутлатпӑр. Пурне те ҫывхарса килекен уявпа ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатпӑр. Чи кирли, эпир ӗмӗтленни, эпир шухӑшласа хуни пурнӑҫа кӗтӗрччӗ кӑна ҫапла вӗт-ха. Тӗрӗс, Ольга. Хаклӑ куракансем, эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрсе сасӑ тархасшӑн пирӗн ыйтӑмра хатӗр-и эсир ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме е хатӗр мар, хатӗр мар пулсан вара ҫырса хӑвар, мӗншӗн хатӗр мар эсир ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме. Ҫавӑнтах, ҫав ушкӑнрах эпир кӑларса хунӑ пост айӗнче ҫырса хӑварма пултаратӑр хӑвӑрӑн тӑванӑрсем валли, юлташӑрсем валли саламсем, ҫуралнӑ кун ячӗпе е урӑх уяв ячӗпе саламлама пултаратӑр. Паллах, ҫывхарса килекен ҫутӑ асамлӑ уявпа саламласа ҫырса ярӑр, туссем. Ку ҫулталӑкра ку ҫул пирӗн ир пулсан кӑларӑм юлашки. Ҫавӑнпа та эпир сирӗнпе тепӗр ҫул кӑна тӗл пулӑпӑр. Ҫавӑнпа та куракансем мӗн каласа ӗлкӗреймерӗр эсир пире, ҫавна веҫ халӗ ҫырса хӑварма пултаратӑр. Элемепе пӗрле эпир вуласа пама тӑрӑшӑпӑр. Хаваспах паянхи илемлӗ куна та тулли кӑмӑлпа пуҫлатпӑр ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пурте пӗрле халӗ зарядкӑна тӑратпӑр. Татьяна Житкова инструктор яланхиллех пире ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалли мелсемпе паллаштарӗ. Пурне те ырӑ ир сунатпӑр. Доброе, бодрое утро. Нашу зарядку мы начинаем с разминки. Выполняем вдох, мячик наверх, выдох. Вдох, выдох. Вдох выполняем через нос, выдох. Добавляем отведение ноги назад. Раз, два. Чередуем ноги. Вдох, выдох. Легкий прогиб поясницы. Вдох. Поднимаем мячик наверх. И передаем в одну руку. Наверх, в другую. Вдох, выдох. Вдох, мячик наверх потянулись. И выдох, отпустили. Перекатили немножко вниз, вперед, наклонились. Подкатываем мячик с круглой спинкой. Берем. Вдох. Мяч наверх. Делаем круговые, выполняем круговые движения мячом. 4 круга в одну сторону. Выдох. Работаем на ручке, я стану так, чтобы вам было видно. Мячик вытянул, подтянули к себе, локти не отпускаем. Создаем давление на мяч на выдохе. Вдох. Ручки выводим вперед. Вдох. Выдох. Молодцы. Вдох. Выдох. Выполняем выпады в сторону с разворотом мяча. Вернулись. И в другую. Вернулись. Мячик перед собой вдох. И выдох. Ноги на ширине плеч. Выполняем приседание. Вдох. Мяч выводим вперед наверх. Выдох, возвращаемся. На этом разминка наша заканчивается. Мы перейдем к основной части. Наш комплекс рассчитан на укрепление мышц рук, для наших красивых рук. Нам помощь, опять-таки, гимнастической палкой. Выводим руку вперед. Основание. И перебираем пальчиками палочку. Вниз. Пальчиками. Не филоньте, такие движения не проходят. Пальчиками, пальчиками. И также поднимаем наверх. Есть одно но. Не надо крутить. Вы останетесь на месте. И до конца дня вы палку не поднимете. Но если у вас есть такая перспектива, и вам больше ничего не нужно делать, вы можете заниматься этим целый день. Меняем другой рукой. Сделали, повторили другой ручкой и вернулись еще раз. То есть сделали мы два круга. Дальше. Разрабатываем лучевой сустав, лучезапястный. Рука перед собой, круговые движения. Здесь в этом упражнении входит полностью цепочка и локтевой, и плечевой сустав. Не сгибаем. Рука должна вытянуться вперед полностью. Выводим в сторону. 10-8 круговых движений в каждом положении. И наверх. То же самое повторяем другой рукой. Далее, что мы делаем с палочкой? Мы разрабатываем кисть. Немножко разомните. Пальчики. Помогают пальчики и лучезапястный сустав. Опять-таки мы выполняем скруты и обратно возвращаем. Соединим ладошки, локти разделены. Отпускаем руки вниз, не разводя ладошки. Поднимаем наверх, соединяем локти. Вниз, наверх, вниз, наверх. 6-8 повторений. Вводим внутрь, наружу и внутрь. Эти упражнения также помогут для разработки после травм. У кого был сломан лучезапястный сустав, локтевой сустав. Это очень помогает. При артрозах бутончик, цветочек, бутончик раскрывается, опираемся на пальчики, давим, создаем сопротивление и возвращаемся, расслабляясь. Молодцы. Собираем, не отрываем друг от друга ручки и складываем. Потрясите ручки, руки в сторону. Поздороваемся с солнышком. Каждый пальчик здоровается с большим. Делаем это быстро. Раскрываемся. Вот такие движения неприемлемы. Здороваемся, раскрылись, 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 отрясись. Делаем фиги. Каждым пальчиком. И под конец себе говорим класс. Потрясите ручкой. Развернули кисти к себе. От себя. К себе. От себя. К себе. Молодцы. Потрясите наверх. Разворот. Потрясите. Замочек. И как боксер разминаем. Восьмерочку. Молодцы. Ручку вытянули вперед, потянули на себя. Развернули. Еще раз. Развернули. То же самое делаем другой рукой. Молодцы, потрясите ручки. На этом скромный и небольшой комплекс упражнений на укрепление мышц рук, на мелкую моторику закончен. Будьте здоровы, вместе с санаторием Чувашия Курорт. Желаю вам счастья и удачного дня. Ырӑ та хаваслӑ ир пултӑр сире тепӗр хутчен хаклӑ куракансем. Ҫӗнӗ ҫул ҫитес умӗн эпир пулнӑ иртнине аса илетпӗр, ҫулталӑкра мӗн пулса иртнине тишкеретпӗр. Элиме, сана вара ҫак ҫулталӑк мӗн парнелерӗ? Ой, аса илес пулсан, питӗ нумай ҫӗнни парнелерӗ. Ҫав тери нумай ырӑ самант вӗсем халӗ те чунра упранса пурӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Кашни ҫыннӑнах ман шутпа ҫулталӑк хушшинче темӗн те пулса иртет. Кашни кун мӗн-ма тесен пире ҫӗнни парнелет. Акӑ ӗнтӗ чи палӑруллӑ самантсене аса илес пулсассӑн, Эпӗ тинӗс хӗррине кайса килтӗм, Дима, пӗлетӗн-и? Тинӗс хӗрринчен таврӑнтӑм та кайран ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑма ертсе пыма пуҫларӑмӑр эпир санпа. Кашни ир хамӑр юратнӑ куракансене вӑрататпӑр ҫӗнӗ, ырӑ, хаваслӑ куна пӗрле пуҫлама йыхравлатпӑр сенкер экран умне. Унсӑр пуҫне манӑн юратнӑ тӑван радио 5 ҫул тултарчӗ. Нумай пулмасть кӑна эпир акӑ ҫак чаплӑ уява паллӑ турӑмӑр. Унсӑр пуҫне маншӑн тата питӗ-питӗ палӑруллӑ самант вӑл эпӗ ҫак ҫулталӑк хушшинче чылай концерт ертсе пытӑм. Пӗлетӗн-и, маншӑн вӑл питӗ пысӑк ҫӗнӗлӗх пулчӗ. Ҫавӑнпа та ҫак самантсем халӗ те чунра упранса пурӑнаҫҫӗ. Санӑн вара ҫак ҫулталӑк мӗн парнелерӗ? Оля, эпӗ эс мӗн каланине веҫ эп те калама пултаратӑп. Эп те тинӗс хӗррине кайса килтӗм, эп те ир пулсан кӑларма ертсе пыма тытӑнтӑм, эпӗ те нумай концерт. Эпӗ пӗлетӗн-и калама мантӑм, эпӗ тата йогӑпа кӑсӑкланма пуҫларӑм. Эс калани веҫ йогӑсӑр пуҫне. Ман та ҫавах. Эсӗ вара мӗнле спорт тӗсӗпе кӑсӑклантӑн Дима? Эп кӑҫал вара спорт тӗсӗпе кӑсӑкланма ӗлкӗреймерӗм. Шел, вӑхӑт ҫитереймерӗм, анчах та ман тепӗр 2019 ҫула пысӑк плансем тейӗпӗр. Акӑ халӗ Ҫӗнӗ ҫул каникула вӑхӑтӗнчех тӳрех лыжа ҫине тӑратӑп, тӳрех ҫунапа ярӑнма тытӑнӑп. Тен, ача-пӑча чухни вӑхӑта аса илетӗп. Паллах, ачалӑха таврӑнас пулсассӑн мӗн тери хаваслӑ пулнӑ-ҫке пирӗн ачалӑх уйрӑмах ялта ӳснӗскерсем эпир. Килте ларма та пӗлмен ҫапла вӗт-ха тӑвайккинчен ярӑнма тӳрех шкултан килеттӗмӗр те тухса чупаттӑмӑр урама ачасемпе выляма. Халӗ ӗнтӗ каникул ҫывхарасси шӑпах ман шутпа ачасемшӗн чи кӗтнӗ самант пулса тӑрать те. Кунта ӗнтӗ кунӗпех-ҫке выляма пулать, юрпа пемелле, ҫунашкапа ярӑнма, йӗлтӗрпе, конькипе ярӑнса вӑхӑта ҫав тери хаваслӑ ирттерме. Эппин, эсӗ те ҫаплах ирттерес кӑмӑллӑ. Ҫапла, ҫапла. Ача чухнехи вӑхӑта аса илес килет. Ача чухне паянхи кун ак халӗ савӑнса тӑнӑ. Ыран мӗн пулса иртни пирки шутламан та пӗрте. Паллах, паянхи кунпа пирӗн кашни самантпа киленсе пурӑнма пултармалла та тепӗр ҫулталӑк ман шутпа пирӗн ҫав тери телейлӗ, асамлӑ пулӗ. Ҫӑлтӑрсем вара паянхи куна мӗнлерех ирттерме сӗнеҫҫӗ-ши пире? Гороскоппа паллашмалла. Сурӑхсем. Паян эсир хӑвӑрӑн ҫивӗч ӑспа пурне те сиксе тухнӑ ыйтусене татса пама пулӑшатӑр. Ҫавӑншӑнах тӑвансемпе, ӗҫтешсемпе хутшӑнусем лайӑхланӗҫ. Вӑкӑрсем. Кӗтмен чуна савӑнтаракан тӗлпулусене хатӗрленӗр. Кун ӗҫри тата ҫемьери хутшӑнусене ҫирӗплетмешкӗн меллӗ. Йӗкӗрешсем. Ҫӑлтӑрсем укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ тӑкаксенчен сыхланма сӗнеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫынна ан шанӑр, ултав серепине ҫакланас хӑрушлӑх пур. Раксем. Кашни утӑма тӗплӗ шухӑшласа тӑвӑр. Услам кӳрекен ӗҫ тупма, пуҫланӑ проекта вӗҫлеме тӑрӑшӑр. Унсӑр пуҫне те пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем пур-и? Вӗсене кунӑн иккӗмӗш ҫурринче пурнӑҫа кӗртӗр. Арӑслансем. Кулленхи пурнӑҫа улшӑнусем кӗртӗр. Сӑрӑ кунсенчен хӑтӑлас тесен ҫӗнӗ ҫынсемпе ытларах паллашӑр. Хӗрсем. Вӑхӑта ытларах ҫывӑх ҫынсемпе ирттерме тӑрӑшӑр. Чуна уҫса калаҫма, куна савӑк ирттерме май пулӗ. Тарасасем. Укҫа-тенкӗ тӗлӗшӗнчен йывӑрлӑхсем пулӗҫ. Пӗр парӑма тататӑр кӑна, татах кивҫен илмелле. Ӗҫре тимлӗхе ан ҫухатӑр, кашни вак-тӗвеке хыпаланмасӑр тӗрӗслӗр. Скорпионсем. Ҫӑлтӑрсем сире юлташсенчен сӗнӳ-канаш ыйтма хушмаҫҫӗ. Пур ыйтӑва та хӑвӑр пӗлнӗ пек хуравласан лайӑхрах пулӗ. Ухӑҫӑсем. Ӑнӑҫлӑ кун. Мӗн пур лару-тӑру сире кирлӗ пек йӗркеленсе пырӗ. Тукачакисем. Сахалрах калаҫӑр, нумайрах итлӗр. Паян ыттисен шухӑшӗсене лайӑх тимлӗр. Малашлӑхра вӗсем сире чылай ӗҫре пулӑшу кӳрӗҫ. Шывтӑкансем. Ырӑ каялла ырӑпах таврӑнать тенине ан манӑр. Ыттисене пулӑшу кирлине туятӑр пулсан айккинчен пӑрӑнса ан иртӗр, ырӑ кӑмӑллӑрах пулӑр. Пулӑсем. Пуҫ ҫӗклемесӗр ӗҫлени ҫав тери ывӑнтарчӗ. Канма вӑхӑт тупӑр, унсӑрӑн ӗҫре чылай йӑнӑш тӑвас хӑрушлӑх пур. Ҫӗнӗ ҫултан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫлап тесе хӑйне хӑй сӑмах паман ҫын та ҫук пулӗ. Кашни ҫулах ҫак сӑмахсене эпир калатпӑр. Хамӑра, паллах ӗнтӗ, ҫӗнӗ ҫул вӑл шӑп та лӑп иртнӗ пурнӑҫа тишкерсе малалла ӑна ҫӗнетме пулӑшакан чи тухӑҫлӑ лайӑх тапхӑр пулса тӑрать те пулӗ. Кашниех йышӑну тума пуҫлать, пӗтӗмлетӳсем тӑвать. Ҫулталӑк хушшинче мӗн пулса иртнӗ лайӑххи, мӗн пулса иртнӗ япӑххи, мӗнле йӑнӑшсем пулнӑ ӗҫсенче, килте, юратура тата тата ытти те. Чӑн малтанах эпир хамӑра хавхалантаратпӑр та пулӗ, мухтаса та илетпӗр пулӗ хӑш-пӗр ӗҫсемшӗн. Ятлани те пулать пулӗ ҫав. Йӑнӑшсем пулсассӑн ҫапла вӗт-ха, мӗн-ма ҫапла хӑтлантӑм-ха тесе, мӗн-ма ҫак ӗҫе пурнӑҫларӑм е пурнӑҫламарӑм тесе хамӑра ятлатпӑр та пулӗ эпир. Элеме начарри пирки калаҫар мар-ха паян. Чӑнах та. Лайӑххи пирки, уяв пирки, Ҫӗнӗ ҫул пирки. Элеме Ҫӗнӗ ҫула тата мӗншӗн кӗтсе ҫавӑн пек вӑйлӑ, хытӑ кӗтсе тӑратпӑр эпир? Ох, ман шутпа, Ҫӗнӗ ҫула эпир ҫав тери чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Мӗн-ма тесен ҫак уяв кунӗнче эпир темӗн те ҫисе, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйланма пултаратпӑр. Ма аса илтертӗн эсӗ халь Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ пирки? Ман шутпа, Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ ҫинче пулмалла пӗрремӗш хутчен салат оливье. Унсӑр пуҫне Ҫӗнӗ ҫул пулаймасть ман шутпа. Чӑнах та оливье салатсӑр ман шутпа пӗр ҫемье те Ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илмест. Эсӗ эппин ҫак салата хатӗрлеме пулӑшатӑн-и-ха юратнӑ мӑшӑрна? Эпир хӑнана ҫӳретпӗр Ҫӗнӗ ҫула. Хамӑр хамӑр килте хатӗрлеместпӗр. Хӑнара ҫисе сӑйланатӑр эппин. Питӗ аван. Чӑнах та Ҫӗнӗ ҫул сӗтелӗ пуян, тутлӑ апат-ҫимӗҫпе пуян. Пулатех вӑл, кашни ҫемьерех ҫапла кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула ку вӑл питӗ ырӑ йӑла ман шутпа. Эпир те паянхи илемлӗ ир сирӗнпе яланхиллех тутлӑ апат-ҫимӗҫ рецепчӗпе паллашатпӑр та. Ырӑ кун! Доброе утро, просыпайтесь. Сегодня мы продолжим нашу тему с лавашом. И наше блюдо будет называться лаваш с фаршем, яйцами и сыром. Готовится тоже очень быстро, просто. Берем тонкий пласт лаваша, разрезаем пополам и на лаваш выкладываем подготовленный, обжаренный фарш свиной, говяжий, смешанный с пассерованным луком. Добавляем туда нашинкованную зелень. Заправляем это все специями, солью, перцем. Добавляем в фарш и пассерованный лук с зеленью, нашинкованный кубиками помидор, нашинкованный кубиками сыр. И еще для этого блюда нам понадобятся вареные отварные яйца. Блюдо это очень получается сытное, хороший завтрак для мужчины. Очень советуем. Нарезанные яйца смешиваем с другими ингредиентами и готовим теперь наш лаваш. Выкладываем. Выкладываем подготовленный фарш. Сворачиваем наш фарш рулетом. Я тем временем готовлю форму для запекания. Нам понадобится немного подсолнечного масла. Смазываем форму подсолнечным маслом. Тем временем мы разогреваем духовку до 180-200 градусов и смазываем наш рулет майонезом, смешанным со сметаной в равных пропорциях. Можно посыпать наш рулет тертым сыром. И отправляем наше блюдо в духовку. Через 7 минут мы можем звать наших домашних к столу, завтракать. Отправляем наше блюдо в духовку. Ресторану «Эллада» более 20 лет. Менялись кухня, интерьер, количество залов, но неизменным осталось одно – качество обслуживания и традиции. К услугам посетителей два просторных зала для проведения свадебных мероприятий, банкетов и один зал на 25 персон. Ресторан «Эллада» проводит мероприятия любой сложности – свадьбы, юбилеи, фуршеты, кофе-брейки, выпускные и VIP-обслуживание. Разнообразная кухня, гибкое меню и доступные цены – заметные преимущества заведения. Наше блюдо готово. Приглашаем всех к столу. А мы с вами прощаемся. До новой встречи. И ждем вас в кафе «Эллада». У нас 3 уютных зала для проведения ваших торжественных мероприятий. Будь то свадьба или юбилей. Ждем вас. Тепре тӗл пуличчен. Ҫакӑн пек тутлӑ апат-ҫимӗҫ хатӗрлесе эсир Ҫӗнӗ ҫул уявӗн сӗтелне пуянлатма та пултаратӑр, хисеплӗ тус-юлташӑмӑрсем. Апачӗ тутлӑ пултӑр. Халӗ вара вӑхӑт ҫитрӗ саламсемпе паллашма. Вуласа паратпӑр сирӗн валли, пире эсир ВКонтакте ҫырса янӑ саламсене. Ольга Агеева ҫырса янӑ. Паян пирӗншӗн питӗ паллӑ кун тесе пирӗн юратнӑран та юратнӑ анне, хуняма, асанне, кукама Елчӗк районӗнчи Кивӗ Эйпеҫ ялӗнче пурӑнакан Андреева Ольга Максимовнӑна 90 ҫул тултарнӑ ячӗпе саламлатпӑр тесе ҫырнӑ. Чир-чӗр аяккинчен ҫеҫ иртсе ҫӳретӗр тата нумай ҫул пурӑнма сунатпӑр. Ачусемпе мӑнукӗсем яланах ҫумра пулччӑр, эпир сана питӗ юрататпӑр. Эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр, ӑшӑ салампа ачисем 15 мӑнукӗ тата 20 кӗҫӗн мӑнукӗ. Мӗн чухлӗ саламлатпӑр. Тата Ирина Мородина ҫырса янӑ, ырӑ ир Дима тата Ольга, сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе саламлатпӑр тесе ҫырса янӑ Ирина. Ирина сире те пысӑк салам. Люда Федорова тата ырӑ ир Ольга тата Дима, сире ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламлатӑп. Эпӗ вара хамӑн тӑвана, тус-юлташа Муркаш районӗнче Шатракас ялӗнче пурӑнакан Андреева Ленӑна 45 ҫул тултарнӑ ятпа саламлатӑп. Ҫемьере килӗшӳ те ӑнӑҫу пултӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пул тесе ҫырса янӑ. Мӗн чухлӗ салам пурне те эпир саламлатпӑр. Акӑ черетлӗ саламлӑ ҫырупа паллаштарам сире, туссем. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Иванова Нина Кирилловнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама васкатпӑр. Вӑл Тӑвай районӗнчи Тӑрмӑш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнать. Сана эпир уявпа чунтанах саламлатпӑр, утас кун-ҫулу такӑр пултӑр. Ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр, чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫаланччӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, кӑмӑлу тулли пултӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма вӑй-хал хушӑнсах пытӑр сан. Эсӗ ҫак пурнӑҫра ҫав тери телейлӗ ҫын. Санӑн юратнӑ мӑшӑру, ачусемпе мӑнукусем, ҫумра ҫывӑх тӑванусем пур. Вӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал та ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр. Нихӑҫан та ан чирле. Ҫулсем иртсен те чунупа яланах ҫамрӑк юл. Сӑн-пит ҫутӑ йӑл-кулӑпа тултӑр, куҫусем телейпе ҫиҫчӗр. Ӑна саламласа илемлӗ юрӑ эфира кӑларма ыйтатпӑр теҫҫӗ тӑванӗсем. Мӗнех, Нина Кирилловна сире эпир ӑшшӑн саламлатпӑр эсир. Халӗ ӗнтӗ ҫак самантра сенкер экран умӗнчех ӗнтӗ пирӗн юратнӑ куракансем сире эпир кӑмӑлтанах саламлатпӑр, хаклӑ юлташсем, илемлӗ юрӑ парнелетпӗр. Ыр каҫ саламлатпӑр уяв ячӗпе пурне те сире, сире, сире. Каяс килет хура вӑрманне, Татас килет кӑвак чечекне, Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Килессӗм килет тӑвансем патне, Туяс килет вӗсен кӑмӑлне. Тепӗр хутченех пурне те хӗрӳллӗ ӑшӑ салам. Сирӗнпе пӗрле ир пулсан кӑларӑм Дмитрий Вирьялов. Тата Ольга Элиме. Ҫӗнӗ ҫул пирки эпир паян сирӗнпе сӑмахлатпӑр. Ҫак асамлӑ илемлӗ уява чӑтӑмсӑррӑн кӗтсе пурӑнатпӑр мӗн ачаран. Анчах та уяв уяв пек мар, Хӗл Мучисӗр, ҫапла вӗт-ха? Ҫавӑнпа та эпир паян хӑнана чӗнтӗмӗр чи юратнӑ юмах геройне тейӗпӗр, сӑнарне. Хӗл Мучи пирӗн патра хӑнара. Салам, Хӗл Мучи, ырӑ ир пултӑр. Салам, туссем, ҫитрӗм эпӗ сирӗн пата паян. Чӑваш наци телевиденине хӑнана. Ну, мӗнле сирӗн кӑмӑлсем? Дима, Оля. Питӗ аван. Хӗл Мучи, эпир сана курма ҫав тери хавас. Эп те сире хавас, анчах сире студинче паян питӗ шӑрӑх. Кунта кӑштах, кӑштах сивӗтмӗше уҫмалла мар-и? Ҫук, уҫмалла мар. Хӗл Мучи ҫӗнӗ ҫула кӗтсе илме хатӗр эсӗ, каласа кӑтарт-ха пире. О, Хӗл Мучи, ҫӗн ҫула кӗтсе илме хатӗр анчах мар. Кашни кун Хӗл Мучи вӑл паян ҫирӗмӗш кунсенчен пуҫланчӗ те паянччен ыран та виҫмене те. Ялан савӑнтарать. Савӑнтарать, ачасен пала ҫитетӗп. Пӗр елкӑран тепӗр елкӑна, пӗр чӑрӑшран тепӗр чӑрӑш патне. Очам пек пир ҫӗнӗ Хӗл Мучисен ӗҫӗ. Хӗл Мучи эсӗ пире паян парнесем илсе килтӗн-и? Сирӗн валли паян... Сӑвӑ каласа парас мар-и? А, калама пултаран. Ман сирӗн валли конфет сирӗн ҫиес килет пуль. Паллах. Ун пирки кӑштӑрсан тӑхтав хыҫҫӑн калаҫса илӗпӗр апла пулсан. Хӗл Мучи паян пире те парнесемпе савӑнтарасса ҫапла вӗт. Савӑнтарӑп, савӑнтарӑп. Туссем, тӑванӑмӑрсем, Хӗл Мучи ӗҫӗ мӗнлерех-ши вӑл? Йывӑр-и вӑл, ҫӑмӑл-и? Мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулма тӳр килет-ха? Ҫак ӗҫӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе пире шӑпах ӗнтӗ паянхи Хӗл Мучи паллаштарӗ пуль тесе шутлатпӑр. Пирӗн патра Хӗл Мучи сӑнарне кашни ҫулах ӗнтӗ калӑплакан ачасене савӑнтаракан Дмитрий Ефремов. Дима, каласа кӑтарт-ха, мӗнлерех вӑл Хӗл Мучи сӑнарне вылясси кашни ҫул? Ну, халь ӗнтӗ халь Дима Ефремов студенче ҫавӑн пек вӗт. Ну, ачасен сӑнарне вылясси, ачасемпе вылясси вӑл чӑн-чӑн асамлӑх, телей. Кашни аслӑ ҫын ӗнтӗ ачасемпе вылясшӑн вӑл. Ҫӗн ҫула килсессӗн сан ҫине пӑхаҫҫӗ пурте. Ҫавӑнта 100 ҫын пек, пӗчӗк 100 ҫын е 20 ҫын хӑш чухне. И пурте санран темскер кӗтеҫҫӗ ҫав хушӑрах. Куҫӗсем ҫиҫеҫҫӗ. Ҫиҫеҫҫӗ, выляҫҫӗ. Мӗнле телей вӗт вӗсемпе пӗрле ҫакӑнта ҫав е ача садӗнче, е шкулта пӗрле вӗсемпе вылямашкӑн. Вот мана питӗ килӗшет Хӗл Мучи. Дима, эсӗ пӗчӗк ачасемпе кӑна вылятна е аслӑ ҫынсемпе те вылятна? Ну, пирӗн Хӗл Мучисен ӗҫӗ мӗнле вӑл? Ирхи пуҫласа 5 сехетчен ачасемпе, кайран ӗнтӗ вара 6 сехетре пуҫласа аслисемпе вӗсен те выляттармалла вӗт. Паллах. Ҫурҫӗр ҫывхарса пынӑ чухне вара чӗрчунсемпе. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек, Дима. Хӑҫантанпа, Дима, эсӗ ҫак Хӗл Мучи сӑнарне калӑплама пуҫларӑн-ха пурнӑҫра? Миҫе ҫул? Пӗр 5 ҫулта ҫитрӗ пуль. Ҫавӑн пек пӗррехинче шутларӑм та, Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем ҫывхараҫҫӗ. Кӑштах хам валли те асамлӑх тӑвас терӗм. Ҫавӑн пек костюмсем ҫӗлеттертӗмӗр, хитре костюмсем. Тата паян ӗнтӗ Юрпики манпа пӗрле юнашар ҫук. Юрпики те пирӗн Ӑҫта пӑрахса хӑвартӑн Юрпикине? Ну, эп шутларӑм та кӑштах, шутларӑм та шутларӑм. Юрпике тепринче илсе килеп. Кӑҫал пӗрремӗш хут хам килсе каяс терӗм-ха сирӗн пата хӑнана. Питӗ аван. 5 ҫул каяллах эсӗ пуҫларӑм тесе палӑртса хӑвартӑн ӗнтӗ. Мӗн хистерӗ-ха вара сан? Санӑн ятарлӑ пӗлӳ пур-и? Хӗл Мучи пулма та вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар-ҫке. Кунта ӗнтӗ артист пулмалла. Кунта выляма пӗлмелле, ачасемпе калаҫма пӗлмелле. Мӗнле туптарӑн ҫак ӑсталӑха? Кам, тен, сӗнӳ паракансем пулчӗҫ? Ну, пӗрремӗш ӗнтӗ ачасемпе калаҫма пӗлни, вӗсемпе вылясси, вӑл ман шутпа вӑл чунран тухать. Ҫав хушӑрах та ман хамӑн та икӗ ача. Ҫавӑнпа та вот ҫавсенчен вӗренсе пырап ӗнтӗ киле килеп те вара сӑнав вӗсем хыҫҫӑн хӑйсене мӗнле унта тытаҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ, вӗсемпе калаҫкалап, выляп. Вот ҫав кӑштах-кӑштах ҫавӑн пек опыт пухӑнчӗ. Вот выляма вӗрентӗм ачасемпе. Ну, ачасемпе вылясси мана хама интереслӗ тӗрӗссипе каласан. Талант ҫук пулсан вара унта нимӗнле пӗлӳ те пулӑшмасть ман шутпа ҫавӑнпа та талантлӑ пулмалла пӗрремӗш. Чунран тухмалла чи кирли. Чунран тухмалла та пуль. Ҫав хушӑрах студентранах вылятпӑр КВН тата ытти вӑйӑсенче тата нумай-нумай интереслӗ ҫавӑн пек шухӑшсем пирӗн пата хӑш чухне пирӗн ҫуралаҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ шутланӑччӗ, хӗл мучисем Аслӑ Устюга кайса вӗренсе килеҫҫӗ тесе. Ну, эпир Аслӑ Устюгран мар, чӑваш хӗл мучисем. Эпир кунта ҫуралнӑ, кунта пурӑнатпӑр, сирӗнтен инҫе каймастпӑр. Питӗ аван. Хальхи ачасем вара, Дима, каласа кӑтарт-ха тархасшӑн, пурте асамлӑха Хӗл Мучине ӗненеҫҫӗ. Тӗрлӗ ача пулать-ҫке, тӗрлӗрен. Мӗнле вӗсем паянхи ачасем? Ну, мӗнле ӗнтӗ паянхи ачасем? Паянхи ачасем вӗсем питӗ маттурсем. Вӗсем Хӗл Мучине ӗненеҫҫӗ. Вот шухӑшлӑр-ха, вот эпир ачасем ҫинчен калатпӑр, а ҫав хушӑрах аслисем ҫине пӑхӑр. Вот эсир ӗненетӗр Хӗл Мучине? Паллах. Вот эсир те ӗненетӗр. Мӗншӗн тесен хӑҫан эп ҫавӑн пек аслисемпе выляпӑр, ташлатпӑр, юрлатпӑр. Вӗсем те хӑш чухне ачасем пекех пӑхаҫҫӗ куҫран. Ай-яй-яй, кӗтеҫҫӗ санран каллех темле асамлӑх. Ну, асамлӑхӗнчен ытларах ӗнтӗ парнисене кӗтеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Пар парнисене парапӑр та, вӗсемпе выляпӑр та пурте савӑнӑҫлӑ. Ӗненмен, Хӗл Мучине ӗненмен ачасемпе тӗл пулма тӳр килни хӑҫан та пулин? А ун пеккисем те пур ҫав хушӑрах ӗнтӗ. Вара ун пек самантра мӗн тумалла? Эсӗ куратӑн, туятӑн, ача сан ҫине пӑхать, анчах та вӑл сана ӗненмест. Вара мӗн тумалла? Ӑна ҫавӑрмалла-ҫке. Вот ҫавӑнта ҫавӑн пек ача пӑхать сан ҫине, пӑхать сан ҫине темле компьютерта пӑхатпӑр тет эпир темле Хӗл Мучи ҫине мар, темле мӗн, ну, пӗлет вӑл эс Хӗл Мучи марине, анчах вара пуҫлан вылямалла Дима артист пулмалла тет, шалтан тухмалла. Вара ҫав туйӑмсене кӑларма, кӑлармалла вӗсемпе вылян, тата ытларах хӑвна Хӗл Мучи пек тытан. Вара ачана кӑштах ӗнентерен. Малтан ӗненмест, кайран пӗр 10-15 минутран ҫемпе ӗненме пуҫлать. Ӗненме пуҫлать, санпа выляма кӗрет, контакта кӗрет. Вот вара питӗ интереслӗ. Вара кайран ӗнтӗ вара конфетне паран та вара тата савӑнса кайса. Хӗл Мучи ведь эс, Хӗл Мучи тет вара. Мӗн тери яваплӑ ӗҫ ҫапла вӗт-ха ачана асамлӑха ӗнентерме пуҫласси. Ӑна та паллах ӗнтӗ ҫак каласа хӑвартӑмӑр. Ӑсталӑх кирлӗ-ҫке, пурин те пулмасть вӑл. Туссем, тӑванӑмӑрсем пирӗн патра хӑнара паян Хӗл Мучи. Ҫавӑнпа та енчен те сирӗн ыйтусем пур. Ҫырса ярӑр пирӗн ушкӑна Чӑваш Ен наци телерадиокомпани ушкӑнӗнче палӑртса хӑварӑр. Халь ӗнтӗ эпир илемлӗ юрӑ итлесе курса киленер-ха, калаҫӑва кӑшт каярах малалла тӑсӑпӑр. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юман тарӑн шухӑша ларать, сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, тураттарах куҫҫульне такать. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр эп майӑр татнишӗн, юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, ҫирӗп туратпа юратнишӗн, юман санран аслӑ пулнишӗн. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, тури майӑрпала эс саван. Аннаван,. шӗшкӗ, ан юрату ҫумӑришӗн эс саван. Юманлӑхра чунтан юратар, Шӗшкӗлӗхре мӑйӑр пуҫтарар, Турат авса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитре йӗкел куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан, Мӑйӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумӑришӗн эс саван. Хаклӑ куракансем, аса илтеретпӗр, пирӗн патра паян хӑнара студире пирӗн пата, тӗрӗсрех каласан, паян килчӗ Ҫӗнӗ ҫул кӑмӑлне парнелеме, Ҫӗнӗ ҫул кӑмӑлне ҫӗклеме Хӗл Мучи. Хӗл Мучи тепӗр хут ырӑ ир пултӑр. Эпӗ кунта, тӑвансем, ниҫта та кайман, сирӗнпе пӗрлех паян. Дима, каласа кӑтарт-ха тархасшӑн, ҫак уяв, асамлӑх парнелесси вӑл чӑнах та питӗ пархатарлӑ, питӗ хӑйне евӗрлӗ хаваслӑ ӗҫ. Мӗнле кӑсӑклӑ самантсем пулса иртеҫҫӗ уяв вӑхӑтӗнче? Кулӑшла, тен, каласа кӑтарт-ха, аса илме пултаратӑн-и пӗр-пӗр саманта? Ну, саманчӗсем нумай, вӗсем, мӗншӗн тесен, асамлӑх, ҫын ҫул асамлӑх. Ҫавӑнпа та ачасемпе ҫыхӑнни пулсассӑн унта тӗрлӗрен самантсем. Пӗрисем ӗненеҫҫӗ, теприсем ӗненмеҫҫӗ. Пӗрисем макӑраҫҫӗ, теприсем макӑрмаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах ӗнтӗ ҫавӑн пек самант пулса иртрӗ ӗнтӗ ҫӗн ҫулта. Астӑвасса ачасем тухрӗҫ те. Хӗл Мучи, Хӗл Мучи эпир илтмен ӗнтӗ пире чӗнессе. Хӗл Мучине чӗнмелле вӗт ӑна. Хӗл Мучи, Хӗл Мучи тесе. Эпир халь Юрпикепе калаҫса тӑратпӑр ҫавӑнта. Темскер пурте шӑпланчӗҫ, темскер эпир ним те пулман пек малалла калаҫса тӑратпӑр. Кайран ӗнтӗ чупса кӗчӗ пӗри, эсӗр ма тухмастӑр халь те, ачисем сире кӗтеҫҫӗ тет. Тухрӑмӑр та вара пӑхатпӑр та. Пӗр ачи ҫанта тухнӑ чух темшӗн, ну, темскер чи пӗчӗккисем унта тем макӑрса тӑрать ҫавӑнта ҫав, ҫав ачасем хушшинче. Эп ҫавна вара алӑ ҫине тытрӑм та ҫамек тухса. Вара питӗ хавасланса карӗ, ман ҫинче савӑнма пуҫларӗ. Ну, вӑл ача садӗнчеччӗ. И ҫавӑнпа вара ҫӗн ҫул пуҫларӑмӑр эп астӑвасса. Хӗл мучи килмест тесе куляннипе макӑрнӑ пуль ӗнтӗ вӑл. Куляннипе макӑрнӑ пуль, ҫавна та эп шутларӑм. Вара ҫав ачана вара алӑ ҫинче пӗрмай йӑтса ҫӳрерӗм ҫав уяв вӗҫленичченех. Вот ҫавӑн пек самант пулнӑччӗ астӑвап. Хӗл Мучи, Дима, сан сухална ҫакӑн пек туртса илни пулнӑччӗ-и мӗнле уявра? Мана кашни уяврах туртаҫҫӗ ӑна. Ун пек те туртаҫҫӗ, кун пек те туртаҫҫӗ, тытса та пӑхаҫҫӗ, чӗпӗтсе те пӑхаҫҫӗ. Тӗрлӗрен пулать, ачасем анчах мар пурте. Пурте Вара сухала туртнӑ чухне ҫыпӑҫтарса хумасассӑн паллӑ-ҫке, чӑн-чӑн Хӗл Мучи пулманни. Ну, пирӗнте ӑна ҫав пек тыткала пӑрантушчӑр тесе кун пек. Ну, пер тӑрать чиперех. Вот мӗнле шутлатӑр? Чӑн-чӑн Хӗл Мучи сирӗн умра е ҫук? Паллах, чӑн-чӑнах. Дима, тата ыйтасшӑнччӗ, эсӗ унччен каларӑн санӑн икӗ ача тесе, санӑн ачусем пӗлеҫҫӗ-и вӗсен ашшӗ Хӗл Мучи пулнине? Мӗнле йышӑнаҫҫӗ вӗсем ку саманта? Ку самант питӗ интереслӗ, хам та ӑнланмас. Ну, ҫав хушӑрах ман ачасем Хӗл Мучине килтисене ӗненмеҫҫӗ, мӗншӗн тесен хам та эп Хӗл Мучи. Вӗсем пӑхаҫҫӗ те пирӗн ҫине, ах, атте-анне килчӗҫ, анне ӗнтӗ Юрпике, атте Хӗл Мучи. Каллех ҫитрӗр-и, эп пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ эпир каҫсерен, каҫхине килетпӗр, пӗр 11-сенче, 12-сенче каҫхине. А вӗсем эпир килнӗ чух ҫывӑраҫҫӗ, ирхине каллех тӑраҫҫӗ. Хӗл Мучи костюмӗ килтех ҫакӑнса тӑрать вӗсем, кашнинче пӑхаҫҫӗ. И пӗлтӗр эпир мӑшӑрпа шутларӑмӑр та, мӗнле ӗнтӗ вара хамӑр ачасем валли те асамлӑх тумалла. Мӗншӗн тесен Хӗл Мучине ӗненме пӑрахсан вара мӗнле ун пек каймасть тесе шутларӑмӑр. Вара чӑн-чӑн Хӗл Мучи чӗнсе илтӗмӗр. Чӑн-чӑн вара турӑмӑр ҫавӑн пек уяв туса патӑмӑр ачасене. Савӑнса кайрӗҫ вара. Анчах та пиллӗккӗмӗш е ҫиччӗмӗш январьте ҫитсе астӑвасса кайран ӗнтӗ. Вара хамӑр та вӗсемпе пӗрле савӑнтӑмӑр. Сирӗн ачӑрсем шкулта е ача садӗнче манӑн аттепе анне Хӗл Мучипе Юрпике тесе каламаҫҫӗ ыттисене? Калаҫҫӗ те пуль тен. Ҫав хушӑрах эпир пӗлместпӗр. Вӗсем ачасем хӑйсем хушшинче тӗрлӗрен калаҫаҫҫӗ. Темӗн те калаҫма вӗсем ман шутпа каласа та пама пултарнӑ. Ҫавӑн пек. Хӗл Мучи вӑл яланах ватти-вӗттине те асамлӑ туйӑмсем парнелет, асамлӑх парнелет. Хӗл Мучи вара хӑй мӗн пирки ӗмӗтленсе пурӑнать-ха? Ну, тӗрӗссипе каласан, ӗмӗтсем нумай. Анчах мӗнле калаҫҫӗ? Ӗмӗтсене калама юрамасть теҫҫӗ тӑвансем. Ӗмӗтсемпе... Мӗншӗн тесен ӗмӗтсем пулмалла чунра, пуҫра. Ҫавӑнпа эпир вӗсене ӗмӗтленсе пурӑнатпӑр. Вӗсене тахҫан-нибудь ҫакӑн пек ӗмӗтленсе, ӗмӗтленсе мӗн те пулин ҫуралать пуль тесе шанатпӑр. Вара анчах та сирӗн ӗмӗтсем пур-и, Дима Оля? Паллах. Сирӗн ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр 2019 ҫулта. Камӑн машина, ҫӗнӗ машина улӑштарас килет пуль, илес килет пуль. Камӑн хваттер, камӑн велосипед, камӑн самокат. Самокат. Ну, тӑвансем, сирӗнне пурте мӗн ӗмӗтленеттӗр, ҫавӑ пултӑр 2019 ҫулта. Ҫапла пултӑрччӗ тавтапуҫ. Хӗл Мучи тепӗр ыйту. Эсӗ каласа хӑвартӑн те, Дима, сана пулӑшса пыраканни тата Юрпике пур тесе. Тата пур-и сӑнарсем пулӑшса пыраканнисем уявсене пӗрле Пулӑшса пыракан сӑнарсем пирӗн интереслӗ. Пирӗн тата пур чӗрӗ чӑрӑш, чӗрӗ. Мӗнле вӑл? Ак ку мӗнле чӑрӑш? Пӑхӑра хитре чӑрӑш кунта сирӗн вырнаҫса ларнӑ. Ку сирӗн Китай чӑрӑшӗ курӑнать е вырӑс чӑрӑшӗ. А пирӗн чӑн-чӑн чӗрӗ чӑваш чӑрӑш. Пӗлетӗр мӗнле вӑл эпир ҫавӑн пек тӑхӑнтар, пирӗн ҫавӑн пек интереслӗ чӑрӑш костюмӗ пур. Эпир ҫавна тӑхӑнтартатпӑр та вара. Пурте вара ташлаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ ун тавра. Чӑн-чӑн чӗрӗ чӑрӑш. Чӑрӑш. Вот ҫавӑн пек эпир. Оля Дима. Питӗ аван, питӗ аван. Хӗл Мучи тавтапуҫ сана пирӗн пата паян хӑнана килнӗшӗн. Халӗ ӗнтӗ эпир, паллах, Хӗл Мучирен кӗтетпӗр сӗнӳсем. Ҫапла вӗт-ха ӑшӑ, ырӑ сӑмахсем кама саламласшӑн, мӗнле ырӑ сӑмахсем парнелес ну, тетӗн-ха эсӗ пире куракансене? Пӗрремӗшӗ, айтӑр пуҫлатпӑр ачасенчен. Пирӗн вӗсем пуласлӑх, юратнӑ та хисеплӗ ачасем. Аттесене, аннесене итлӗр, пурте лайӑх вӗренӗр, пире савӑнтарӑр. Сунас килет пирӗн аттепе аннесене иккӗмӗшӗн те. Эпир сире юрататпӑр, аттесем, аннесем, сирӗнпе эпир мухтанатпӑр, сирӗнпе савӑнатпӑр. Тата каласа хӑварас килет, сире, Дима, Оля, эсир пирӗн маттурсем, вӑй-халсӑр ҫитсе путӑр. Ҫавӑн пекех пире кашни ир савӑнтарса пурӑр. Унсӑр пуҫне тата пӗлетӗр-и, вот, эп Хӗл Мучи пулсан та, анчах тата фольклор ансамбльне ертсе пырап ведь. Ман Шӗнер фольклор ушкӑнӗ пур Шупашкар районӗнче. Ҫавӑнпа ҫавӑнти юрӑҫа Надежда Антоновна Лаврентьева вӑн ҫывӑх вӑхӑтра 26-мӗшӗнче ҫуралнӑ кун иртсе карӗ. Ӑна питӗ саламласа хӑварас килет. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе тата ҫуралнӑ кун ятпа. Надежда Антоновна, сана чун-чӗререн хисеплесе, юратса, ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунас килет. Пире ҫавӑн пекех савӑнтарса пурӑн. Эпир санпа питӗ мухтанатпӑр. Вот ҫавӑн пек. Тавтапуҫ, чӑнах та ырӑ сӑмахсемшӗн тавтапуҫ, Дима, тавтапуҫ, Хӗл Мучи. Малашне те ҫакӑн пек савӑнтармалла пултӑрччӗ санӑн ачасене те, аслисене те. Тата ҫакӑнта килнӗ май, тӑвансем, ҫавӑн пек Ҫӗнӗ ҫулпа саламлас килет пӗрремӗшӗ. Пирӗн чӑваш наци телевиденийӗнче ӗҫтешсене пурне те, сире, пурне те ҫакӑнта тӑрӑшакансене Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе тата тӑван радиона аса илес килет. Вӗсене те Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе. Унсӑр пуҫне ман юратнӑ чӑваш наци радионе. Мӗншӗн тесен эпӗ унта тӑрӑшатӑп. Ҫавӑнпа та пурне те, пурне те ҫитес Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе сире туссем. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ ырӑ сӑмахсемшӗн малашне те асамлӑх парнелемелле пултӑр тӗнчене. Пирӗн патра туссем Хӗл Мучи сӑнарне кашни ҫулах ӗнтӗ калӑплакан ачасене те, аслисене те савӑнтаракан Дмитрий Ефремов пулчӗ хӑнара. Эпир вара Дима Вирьяловпа сывпуллашатпӑр сирӗнпе, хаклӑ кураканӑмӑрсем, чӑнах та умра ҫӗнӗ ҫул. Вӑл сирӗн пурнӑҫа ырӑ самантсем кӑна илсе килтӗрччӗ. Малашне те тепӗр ҫул та эсир пирӗнпе пӗрле, ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуласса эпир шансах тӑратпӑр ҫапла вӗт. Халӗ вара куракансем эпир сирӗнпе тепӗр хут тепӗр 2019 ҫулта ҫеҫ курӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та чӑтса ларма кӑшт тӳрӗ килет. Ӗмӗтсем пурнӑҫланччӑр, юратнӑ хаклӑ ҫыннӑрсем яланах ҫумра пулччӑр. Ҫак Ҫӗн ҫул каҫӗнче сирӗн мӗнпур ӗмӗт пурнӑҫлантӑр, хисеплӗ куракансем. Тепре тӗл пуличчен тесе калатпӑр эпир, Дмитрий Вирьялов. Тата Ольга Элиме. Пурне те сывлӑх сунатпӑр.